Hello everyone, welcome back my YouTube channel. Pini abangke nanglitum aphan jo jewellery si nangpaklang ponpo, silver jewellery side lo jo. Nothengpi, leg pangkhara, jangsai, arnan, bracelet. Do-o kaprek kaprek hedi, top jangsai ta do. Rup side lo lahai ke pure rup. Komat matsi kenangji ma nephan nangbirta noi. Cholang mepik pik an. Lake arnan lo. Labang to design design arnan do jo kaprek kaprek. Labang ke chitung arnan lo. Lata do jo, lake blue. Do kaprek kaprek hedi jo, la nothengpi kelang me, leg ta kelang me, shining pik an leg ta di. Design design earring do jo. Jo ladak ke kaprek kaprek ajangsai lo, top lahai lo, la bracelet lo.